Сывлӑхпа спорт вунӑкунлӑхӗ малалла пырать. Ыран Ҫӗнӗ Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетсен чемпионатне йышӑнать. Маларах вара республикӑра баскетбол тата волейбол выляса, йӗлтӗрпе чупса мала тухассишӗн турнирсем иртрӗҫ. Хӗллехи кану вӑхӑтне ҫынсем усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе кам бассейна каять, кам йӗлтӗр ҫине тӑрать. Сывлӑхпа спорт кунӗнче Шупашкарта вырнаҫнӑ хӗллехи спорт центрне 400 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта ҫулсерен йӗлтӗрпе чупас енӗпе тӑтӑшах ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Кӑҫал ытти ҫулсемпе танлаштарсан халӑх нумайрах пуҫтарӑннӑ. Сывлӑха ҫирӗплетме ҫитӗннисем ҫеҫ мар, пӗчӗк ачисем те тухнӑ. Никита Адюков акӑ кӑҫал йӗлтӗр ҫине пӗрремӗш хут тӑнӑ. Ҫитес ҫулсенче Адюковсем ҫирӗпленнӗ йӗркене пӑрахасшӑн мар, старта тулли ҫемьепех тухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллакансемпе пӗрле профессионал спортсменсем те старта тухрӗҫ. Иртнӗ ҫул Хусанта иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери универсиада чемпионӗ Татьяна Семенова ют хулари тренировкӑсене уямасӑрах тӑван халӑхпа пӗрле старта тухса чи пӗрремӗш пулчӗ. Йӗлтӗрпе чупакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй хавхалантарчӗ. Вӑл тулли кӑмӑлпа Чӑваш Ен спортпа туслӑ Раҫҫейӗн чи вӑйлӑ регионӗ ятне тивӗҫнине пӗлтерчӗ. Сывлӑхпа спорт кунӗнче арҫынсем 10, хӗрарӑмсем 5 ҫухрӑмлӑ йӗлтӗрҫӗсен дистанцисене парӑнтарчӗҫ. Чи вӑйлисемпе хӑвӑрт чупакансем яланхиллех медальсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Чи пахи вара сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен йышӗ ӳсни. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.